Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittakav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim. Ve nezzelnâ aleykel kitâbe tibyanen likulli şeyin ve huden ve rahmeten ve buşra lil muslimin. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım! Muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim bir hayat rehberi ve yaşayış qaideleri kitabıdır. Er saada yol kösterici olıp, dünya ve ahiretimizniñ huzurlı, raat olmasınıñ anahtarını vergen, beñzeri olmağan bir kitaptır. Bu sebepten Quran-ı Kerimni oqup, onıñ içindekilerni ögrenmek er musulmannıñ boyun borcudır. Quranı oqumaq bir ibadet, atta açıp baqmaq bile sevaptır. Bu şekilde olması, onı, yani Qurannı oqumağa ve añlamağa teşviq içündir. Çünki Qurannıñ emirlerine ve yasaqlarına boysunmaq içün ve musulmanlarnıñ ayatlarını oña köre şekillendirmeleri içün yiberilgendir. Cenab-ı Allah Baqara suresiniñ ekinci ayetinde Quran-ı Kerimniñ saqınğanlar içün bir hidayet, bir yol kösterici, doğru yol rehberi olğanını bildirgendir. Hazreti Peyğamberimiz de Quran-ı Kerimden bir şey ögrenmegen, Quran-ı Kerimden hiç bir şeyi olmağan yıqıq ve harap olğan bir evge oşatqandır. Şu şekilde tüşüngenler ola bilir, Qurannı arapçadır, Quran arapça engendir, oqusaq da bir şey añlamaycaqmız. Şükürler olsun, bugünde-bugün çeşit tillerde Qurannıñ tercümesi bardır. Bizim ana tilimizde, tatarca, rusça, başqa tillerde de Qurannıñ tercümeleri mevcuttur, alıp oqumaq bizge qalğandır. Bundan da başqa, Quran-ı Kerimni oqup añlamamız kerek, çünki o eñ başta insannıñ öz ellerinen yapqan putlarğa tapınmaqtan ve alçaqlıqtan qutardı. Bundan ğayrı, insanlarnı kâinatnıñ kerçek ve tek Yaratıcısı olğan Yüce Allahqa qul olaraq ibadet etmek şerefine qavuştırdı. O, öyle bir kitaptır ki, tasilli, yani obrazovaniyası olğan veya tasilsiz, obrazovaniyasız, zengin, fuqare, inanğan veya inanmağan, er çeşit sınıf insanğa hitap etken bir kitaptır. Er kes onda qıdırğanını tapar. Qıymetli musulmanlar! Quran oquğan şunı körer, o yalıñız inanç ve ibadetlerni içinde bulundırğan, içine alğan bir kitap degildir. O, dünya ayatımıznıñ da er saasında bizge yol köstericidir. O, bütün insanlıqqa seslengen ve bütün meselelerge açıqlıq ketirgen, göñül ve dertlerge derman olğan bir mücize kitaptır. O, ruhlarğa şifa bergen, bunalğan insanlarnı sıqıntıdan qorçalağan bir kitaptır. Onıñ sayesinde cemiyet ve cemaat azaları huzur, raatlıq ve emniyet içindedirler. Onıñ ketirgen printsipleri ile medeniyetler qurulğan, onıñnen qaranlıqlar aydınlıqqa qavuşqandır. Onıñ içündir ki, Quran-ı Kerim oqulmalı ve añlaşılmalıdır. Onıñ tam ve doğru olaraq añlamağa tırışmaq. Er musulmannıñ eñ baştaki vazifelerinden biri olmaq kerek. Quranı oqup, ögrenmege vaqıt tapayıq. Balalarımızğa, torunlarımızğa ögretmege tırışayıq. Özümiz ögretalmay olsaq, Quran ögretken yerlerge yollayıq. Şükürler olsun, bugünde-bugün bizim camilerimiz açıq, camiler içinde Quran dersleri berile. Ondan da ğayrı, medreselerimiz çalışa. Hatta Qurannı ezberden ögrengen talebelerimiz bar, afızlıq merkezimiz bar. Qurannı baştan soñuna qadar ezberlemege istegenler olsa, bizim medreselerimizniñ qapısı açıqtır. Onıñ içün bu, bizim dinimizni qorçalap almaqtır, Qurannı ezberlemek, oqumaq. Çünki eger bizler oqumaz isek, işte Allahu Taalânıñ daha evelsi aytqanımız kibi bizge yollağan, bir mana olaraq bizge yollağan kitapnıñ içinde bazı qaideler, doğrulılar, yanlışlarnı bizler añlamamız ve yolumıznı şaşırıp qalırmız. Allahu Teala Quran-ı Kerimde şu şekilde buyura, Balalarımızğa peyğamber sevgisini, Ehl-i Beyt peyğamber qorantasınıñ sevgisini quvetli bir şekilde aşlap, göñüllerine ve başlarına yerleştiriñiz, Peyğamber Efendimizniñ aytqan sözüdir. Cenab-ı Haq da Quran-ı Kerimde bizlerge böyle hitap ete, Kerçekten, bu Quran insanlarnı öyle bir yolğa Doğrultıp alıp keter ki, o, eñ adaletli ve eñ doğru yoldır. İsra suresi, doquzıncı ayet. Saña bu kitapı er şeyniñ ap-açıq bir beyanı, bir hidayet, bir rahmet ve musulmanlar içün bir müjde olmaq üzre parça-parça yiberdik, dep buyura Allah Nahl suresiniñ 89-ncı ayetinde. Ali İmran suresiniñ beşinci ayetinde Allahu Teala buyura, Ey, insanlar! Sizge Rabbiñizden bir nasihat, göñüllerde olğan dertlerge bir şifa, müminler içün bir hidayet, yani doğru yol, ve rahmet kelgendir. Ali İmran suresiniñ 51-nci ayeti. Quran-ı Kerimge sarılıñız ve ayrılıqqa tüşmeñiz, dep buyura Yüce Allah Quran-ı Kerimde. İşte, bizim birlik sebebimiz olğan Quranğa sımsıqı sarılmaqtır. İşte, Defalarnen Allahu Teala bizge bularnı hatırlata ve anıqlap bere, eger bizler Quran-ı Kerimge sımsıqı sarılır isek, bizler küçlü ve sağlam olurmız, ona köre din etrafında, Quranıñ qaideleri etrafında Birleşmek mecburmız. Alla Teala, Allahu Teala bizlerge Quran-ı Kerimni temelinen, başından oqup ögrenmege tırışqan ve ögrenmege niyetlengen kimseler içün bu yolnı qolaylaştırsın ve şekilge degil de, onıñ manasına enip, inşallah, öz hayatlarımızğa endirip, yaşamağa tırışqan qullarından eylesin. Allahu Teala bu Quran sayesinde bizlerni birleştirsin inşallah. Fikirlerimiz fikirlerimiz farqlı ola bilir. Amma bizler musulman olğanımıznı iç bir vaqıt unutmayıq ki, qardaş olğanımıznı hiç bir zaman unutmayıq ki, bir sofra başına oturıp er daim Laf etip, añlaşmaq kerek olğanımıznı bilmek kerekmiz. Alla Teala birlik-beraberlikten ayırmasın, Qurannıñ qaidelerinen şereflengen ve o içinde taşığan büyük manalarnı özüne siñdirgen, öz hayatına siñdirgen qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm. Kemâ kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya Rabbi. İbâdallâh! İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber. Vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun, inşallah.